Dzīve nav iedomājama bez radošuma, pat viduslaikos nē. Bez radošuma nebūtu izdevies Nītauras pilī atvairīt 2 krievu uzbrukumus Livonijas kara laikā. Es rakšu zemi. Es grābšu lapas. Es laucīšu. Mēs savā. Mēs zāģēsim. Cirtīšu un skaldīšu. Es zāģēšu mazo koku. Es pļaušu zāli. It is your chance to put a little bit of effort into our beautiful land. Make a new friendship. Make the one beautiful man is yours. I'm gonna say it wasn't be after good work. Loving Toreva. Networking is true. I like Liba. I love music and I'll be built. It's gonna be a great party. See you there.